Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita masuk pelajaran yang pertama, yaitu pengenalan hukum. Setiap perbuatan yang dilakukan ada hukum tertentu yang telah ditetapkan oleh agama Islam. Hukum dalam Islam ada 7 perkara, yaitu yang pertama, wajib. Wajib bermaksud sesuatu perkara yang mesti dilakukan. Jika dilakukan, mendapat pahala, dan jika ditinggalkan, mendapat dosa. Misalnya, wajib menunaikan ibadah solat 5 waktu sehari semalam dan puasa di bulan Ramadan. Hukum yang kedua adalah haram, yaitu sesuatu perkara yang mesti ditinggalkan. Jika dilakukan, mendapat dosa, dan jika ditinggalkan, mendapat pahala. Misalnya, haram melakukan perbuatan mencuri dan meminum arak. Hukum yang ketiga adalah sunat, yaitu sesuatu perkara yang digalakkan untuk dilakukan. Jika dilakukan, mendapat pahala, dan jika ditinggalkan, tidak berdosa. Misalnya, menunaikan salat tarawih, bersedekah, dan sebagainya. Hukum yang keempat pula ialah makruh, sesuatu perkara yang digalakkan untuk ditinggalkan. Jika dilakukan, tidak berdosa, dan jika ditinggalkan, mendapat pahala. Misalnya, memakan bawang, petai, dan sebagainya yang membusukkan mulut, berwuduk secara berlebih-lebihan, dan sebagainya. Seterusnya, hukum harus. Hukum harus bermaksud sesuatu perkara yang boleh dilakukan dan boleh ditinggalkan. Misalnya, makan, minum, tidur, dan sebagainya. Hukum yang keenam adalah sah, yaitu sesuatu ibadah yang ditunaikan hendaklah mengikut syarat dan rukunnya supaya sempurna. Jika ditinggalkan, tidak sah ibadah tersebut. Misalnya, salat dengan syarat berwudu. Hukum yang ketujuh pula adalah batal, yaitu sesuatu perkara yang jika dilakukan tidak mengikut syarat dan rukunnya. Misalnya, salat dengan tidak berwudu dan berpuasa tanpa berniat di malam hari. Seterusnya, mari kita lihat apakah fardu ain dan fardu kifayah. Fardu ain ialah amalan yang wajib dilakukan oleh semua orang Islam. Contohnya, salat fardu, menuntut ilmu, mengaji Al-Quran, taat kepada ibu bapa, dan belajar mengenal Allah. Fardu kifayah pula ialah amalan yang jika ada orang melakukannya, maka gugurlah tuntutan ke atas orang lain. Contohnya, mengajar, menjadi dokter, ahli bomba, guru, nelayan, dan sebagainya. Alhamdulillah, kita telah tamat pelajaran yang pertama tentang pengenalan hukum. Berjumpa lagi dalam pelajaran yang seterusnya. Terima kasih.